Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Nurul Aini. Saya dari Universitas Terbuka Bogor, semester 8. Saya di sini akan memenuhi mata kuliah Metode Pengembangan Sosial Emosional dalam kegiatan micro teaching. Selamat menyaksikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman semuanya, apa kabar hari ini? Alhamdulillah, luar biasa. Tetap semangat. Allahu Akbar. Yes. Baik teman-teman semuanya, sebelum memulai kegiatan hari ini, alangkah baiknya kita berdoa dulu ya. Bagaimana cara berdoa yang baik? Lipat kakinya, angkat tangannya, matanya ditutup, menunduk, berdoa dimulai. Berdoa selesai, amin ya robbal alamin. Yes, oke teman-teman. Nah, sekarang Bu Guru mau menjelaskan tema minggu ini yang sudah dijelaskan hari Senin kemarin. Kita ingatkan kembali ya. Nah, tema minggu ini adalah gejala alam dan subtemanya adalah hujan. Nah, oke teman-teman. Siapa yang tahu kemarin sudah dibahas sama Bu Guru siapa yang menciptakan hujan? Betul, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita manusia bisa tidak menciptakan hujan? Tidak bisa ya teman-teman. Betul, kita hanya merasakan hujan, merasakan turunnya air hujan. Dan Bu Guru mau tanya, jika hujan turun, sebaiknya kita berteduh di mana ya? Apakah berteduh di lapangan atau berteduh di rumah? Ya, betul. Alangkah baiknya berteduh di rumah atau diam di dalam rumah. Oke teman-teman, hari ini Bu Guru akan mengajak teman-teman untuk mendengarkan Bu Guru berdongeng. Nah, sebelum memulai berdongeng, Bu Guru mau memperkenalkan ini namanya Kariko dan ini namanya Ade Rara. Nah, sebelum mendengarkan Bu Guru mendongeng, Bu Guru minta tolong untuk duduk yang rapih ya. Pada hari Minggu, Kak Kariko dan Rara bangun pagi. Setelah bangun pagi, mereka bergegas mandi. Karena pada hari itu adalah hari bermainnya mereka dengan teman-temannya. Baiklah, setelah bangun mereka pergi ke kamar mandi. Setelah dari kamar mandi, mereka pun melanjutkan sarapan pagi di meja makan. Lalu adiknya mengajak kakaknya untuk sarapan. Kak, mari kita sarapan. Ayo adik, mari kita sarapan. Lalu mereka bergegas ke meja makan. Setelah sampai di meja makan, adik pun bertanya, Kak, hari ini kita mau main di mana? Kakak Riko pun menjawab, kita hari ini insya Allah main di lapangan ya dek. Bermain sepeda kak? Iya boleh kita bermain sepeda ya dek hari ini bersama teman-teman kakak. Asik, oke kak. Begitu, mari kita sarapan dulu ya kak. Iya dek, mari kita sarapan dulu. Jangan lupa membaca doa ya. Bagaimana doanya dek? Bismillahirrohmanirrohim. Allahumma barik lana fima rozaqtana wa qina azabannar. Amin. Ya silakan makan ya dek. Nah lalu mereka sudah selesai makan, hujan pun turun. Ya kak, kita kan mau bermain sepeda di lapangan. Kenapa hujannya langsung turun begini? Ya iya dek, kakak juga tahu ini hujan. Tapi kita bersabar ya. Ah kakak, adik kan sudah siap-siap dari pagi. Adik sudah mandi, sudah sarapan. Niat untuk bermain sepeda bersama teman-temannya kakak. Dek tidak boleh marah-marah. Hujan itu rahmat. Daripada kita marah-marah, mending kita doa turun hujan ya deh. Bagaimana ya deh doanya? Baiklah kak. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shaibana fi'an. Ya Allah, turunkanlah hujan yang berkah dan bermanfaat. Amin ya robbal alamin. Jadi karena tuh hujan turun, aku jadi tidak bisa keluar kak. Dek, kamu mau tahu gak, bermain hujan itu bisa menyebabkan sakit. Jadi alangkah baiknya kita di rumah saja ya dek. Ah kakak, aku kan mau bermain hari ini. Kakak tidak tahu perasaannya adek. Iya dek, kakak tahu. Ya sudah, adek maunya bagaimana? Aku mau bermain hujan kak. Tidak boleh deh, nanti adek sakit. Tidak lama kakak pun ke kamar. Adiknya masih melihat jendela karena melihat teman-temannya sedang bermain hujan. Saking inginnya, Ade pun langsung berniat untuk kabur dari rumah karena ingin bermain hujan. Kayaknya aku ingin keluar rumah saja deh. Karena aku benar-benar ingin main, kata adiknya. Kakaknya sedang di kamar. Kan Kariko sedang di kamar. Jadi aku kabur saja. Lalu Ade pun lari keluar untuk bermain hujan. Dan Ade pun pulang. Tok tok tok, assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Astagfirullahalazim. Adek bandel ya? Kan kakak sudah bilang tidak boleh bermain hujan karena bisa menyebabkan sakit. Iya kak, adik sangat ingin bermain sekali. Ya udah sekarang adik mandi ya. Setelah adik keluar dari kamar mandi, hacim, hacim. Nah kan adik apa dibilang kakak tadi? Kata kakak tidak boleh bermain hujan karena bisa menyebabkan sakit. Hidung adik tidak enak, gatel rasanya seperti mau flu. Nah, makanya kakak bilang tidak boleh bermain hujan, tapi adik tetap memaksakan diri untuk bermain hujan. Iya kak, adik mau istirahat dulu ya. Ya udah adik istirahat dulu ya di kamar, selimutan ya dek. Dek, bagaimana keadaanmu? Aku sangat ingin sekali kak. Hidungku pilek dan tenggorokanku sakit. Sepertinya aku mau demam. Nah, kakak kan sudah bilang tidak boleh bermain hujan karena hujan itu bisa menyebabkan sakit. Hari ini terakhir Ade main hujan ya. Tidak boleh lagi ya, karena Ade tidak bisa bersekolah nantinya. Iya kak, maafkan Ade ya kak, karena Ade tidak nurut sama kakak. Apakah kakak memaafkan adik? Iya deh, kakak memaafkan adik. Lain kali tidak boleh ya. Baiklah kak. Nah, di situ adiknya tidur dan besok harinya adiknya sudah sembuh lagi teman-teman dan melanjutkan kegiatan hari ini. Terima kasih teman-teman. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman, kegiatan hari ini Bu Guru sudahi dulu ya, karena kita akan bersiap-siap untuk pulang. Mari kita bereskan dan berkemas, lalu menggendong tasnya ya teman-teman. Kalau sudah, bagaimana cara berdoa yang baik? Lipat kakinya, angkat tangannya, matanya ditutup, menunduk, berdoa dimulai. Berdoa selesai. Amin ya robbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.